Ахуырадон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинадыл дзырдтой республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕйы советы радон ӕмбырды. Йӕ архайджытӕ сӕ куыстӕн скодтой хатдзӕгтӕ. Советы сӕрдар Къесаты Ирыстоны ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы аз басгӕрстой дыууын иу ахуырадон куыстуаты, се хсӕн скъолатӕ, лицейтӕ, техникумтӕ ӕмӕ иу рӕвдауӕндон. Республикӕйы ахуырады лӕггӕдтӕй разыйӕ баззадысты. Ӕрдзырдтой ма бархионты куысты райрӕзтыл 2025 азы онг. Ацы хъуыддаджы ӕхсӕнадон палатӕйӕн ресурсон центримӕ ис ӕмбӕлгӕ ӕмгуыстдзинад. Дыууӕ куыстуаты дӕр фӕнды бархионты хсӕн иу информацион фӕз саразын. Уымӕй уӕлдай ма иумӕйаг федералон системӕ бархионты куысты хатдзӕгты тыххӕй снысан кӕнын. Ӕмбырды ма ныхас кодтой форум сообществомӕ цӕттӕдзинадыл. Цӕгат Ирыстоны ацы аз арӕзт уыдзӕн фыццаг хатт. Республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕйы сӕрдар Нина Чеплаковайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый регионӕн ахсджиаг хъуыддаг у. Форум проводит Общественная палата России. Форум сараздзысты Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕйы хъӕппӕрисӕй. Тынг ахсджиаг хъуыддаг у, уымӕн ӕмӕ ам ӕрӕмбырд уыдзысты федералон хицауады уӕнгтӕ, Цӕгат Кавказы Хуссар зылды минӕвӕрттӕ. Ӕмбырды сӕйраг нысан – Цӕгат Кавказы туризмы райрӕзтыл бакусын.